pamięta Pan swoją pierwszą ciężarówkę Scanii i jakie emocje towarzyszyły zakupowi? Pierwszą ciężarówkę Scanii to kupił mój ojciec. W 1998 roku to był samochód 360, jeszcze 6x6 Scania taka. Były to pierwsze wrażenia, jak ktoś przesiadł się człowiek z Tatry na Scanię, no to był taki już luksus porządny, no nie porządny luksus. Jako przy pierwszej ciężarówce zawsze towarzyszą duże emocje, tak? Sprawowała się bardzo dobrze i byłem zadowolony, dlatego kupiłem następną. I następną.